Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi ini saya mau ke High Lab ya. Kita mau ke High Lab, kita meneruskan. Karena tadi malam saya nggak kuat pada jam 1 malam, sehingga saya harus ke klinik SWA. Karena sakitnya perut itu udah naik sampai ke dada, nyeri banget, sehingga saya nggak kuat. Saya ke klinik SWA, tapi rupanya di klinik SWA sana indikasi dokter untuk meneruskan ke lab, cek darah untuk periksa tipes ataupun TB, karena ini ada bercak-bercak merah-merah. Dan memang sakit saya ini sudah tergolong lama ya. Jadi sakit enak itu udah lama, udah kalau dengan sekarang kurang lebih udah 2 minggu. Tapi saya tidak berbaring terus. Saya sempat ke Kediri, sempat ke Lekbur, sempat ke mana-mana. Jadi saya anggap flu biasa, tapi ternyata semalam saya paling nggak kuat, sehingga kita putuskan untuk ke klinik SWA. Nah sekarang pagi ini kita menuju High Lab ya, kita mau periksa, cek darah supaya tahu kondisinya sakit itu sebetulnya sakitnya. Oke, matur nuwun. Kita berangkat ya, semoga nanti tahu sakitnya apa, sehingga obatnya juga tahu. Terima kasih Pak De Fajar, Budeologi, semalam juga udah ke tempat saya. Jadi memang sakit saya itu tidak berbaring terus ya, tapi kadang merasa enak, sehingga kita pakai kegiatan yang lain. Tapi semakin kesini kok semakin sakit, atau semakin rasanya itu semakin lemah ya, semakin lemah, sehingga kita putuskan untuk ke High Lab. Karena semalam dokter itu, istri saya lagi ngambil mobil, karena semalam dokter curiga adanya bercak-bercak merah. Oke, nah, ini ada videonya. Ini ketika hari lebaran kedua ya, kedua kalau nggak ketiga, kita ke Kediri, ke tempat Bude. Artinya siklus saya itu naik turun. Sakit saya itu tidak sakit terus berbaring terus, enggak, tapi sudah enakan hilang, datang lagi, selalu seperti itu. Jadi puncaknya tadi malam saya nggak kuat, kita ke IGD, kita disuntik anti nyeri. Sekarang cek lab, cek darah, memastikan, karena ada arahan mengarah ke sakit DB ataupun tipes gitu ya. Ya kita berangkat sama Ayang Ebeb, ini disupiri Ayang Ebeb ya. Terima kasih Ayang Ebeb, udah sabar menemani saya sakit, kok mencep begini. Oke ya, kita berjalan menuju High Lab. Oh ya, saya lupa, saya mau bercerita ya tentang tadi malam waktu saya masuk di IGD itu. Jadi waktu saya datang itu udah ada ibu-ibu di IGD, sehingga saya ngantri lah. Tapi ibu-ibu itu keluarnya ya sama, ibu-ibu itu kulit dipegang nyeri, terus panas dingin, perut juga sakit. Terus kan saya masuk IGD, terus ada lagi orang bawa penter. Itu ditanya dokter tuh jawabannya ya, saya sakit, badan saya nyeri, kemarin sudah periksa ke sini tapi belum, pengobatan
kelihatan hasil belum maksimal. Jadi istrinya itu menunjukkan bahwa 2 hari yang lalu udah kesini tapi kok masih sakitnya tetap, yaitu tadi kulitnya nyeri dipegang, terus adem panas gitu. Jadi teringat kayak ceritanya Pak D Imron ya, sakitnya sama Bu Omi. Jadi ini sakit apa saya juga nggak tahu. Saya juga ada gitunya, tapi karena saya itu udah 2 minggu totalnya itu. Kalau mau sejak kan kurang lebih 3 hari sebelum Lebaran saya udah sakit sebetulnya. Tapi terus enak enggak, atau saya enggak peka dalam merasakan, saya nggak tahu. Ini saya pengen tahu sakitnya apa, karena dokternya semalam ini seperti ada DB, tapi sekalian tipusnya periksa. Oh ya begitulah. Oke, nanti kita lihat ya hasilnya ya. Dan sepulang dari Kediri pun saya masih sempat menghadiri Bani Farudin ya, jadi bani keluarga besar dari ibu saya sempat menghadiri. Tapi di situ saya sudah pakai masker karena saya udah mulai merasa tidak enak badan, batuk-batuknya lebih sering. Tapi masih enak juga. Tapi di acara itu saya tidak sampai selesai. Saya tidak kuat dan akhirnya saya pulang. Nah, semenjak dari pulang itu saya masih enakan lagi. Saya masih kedatangan tamu dari keluarga Karangmenjangan, Surabaya di rumah. Ya masih enak lagi, itu kita masih bisa menemani ke tempat Pak liburan dan sebagainya. Intinya di antara 2 minggu waktu sakit saya itu tidak terus berbalik. Mbak Zahri ya. Jadi ini saya rasa agak aneh ya. Jadi Mbak Zahri yang barep terus pergi lagi sakitnya, muncul lagi, pergi lagi. Nah, seperti itulah kira-kira gambaran itu. Dan pada puncaknya adalah tadi malam dan hari ini saya benar-benar tidak kuat, sehingga saya harus bawa ke lab dan untuk meneruskan ke rumah sakit nanti ya, seperti itu. Kita berhenti dulu ya, kita ngambil uang di ATM. Nah, dia turun, saya nunggu di mobil karena ini udah nyeri lagi. Rupanya obat nyerinya udah hilang, pasti udah terasa nyeri sakit lagi. Intinya selama saya sakit 2 minggu itu karena nuansa lebaran dan banyak ketemu saudara ya. Jadi ini setelah acara Banian saya sempat kedatangan saudara Surabaya. Dan ini kita ke tempat saudara yang lain, yang nyupiri pun saya. Dan kita masih makan bersama sama saudara, masih guyonan, masih apa. Artinya mungkin karena kita ketemu sama saudara yang tidak tiap hari ketemu, sehingga nuansa itu bisa menimbulkan gairah atau sehat ya, semacam itu. Mungkin itu saya nggak tahu juga, tapi pada prinsipnya selama 2 minggu itu sakit saya itu sangat penuh dengan kegiatan ya, kegiatan nuansa lebaran. Ini kan sama keluarga dari Karangmenjangan Surabaya atau Bededan itu kan keluarga besar pada datang
main ke Jogja nih. Akhirnya kita keluar bersama-sama, kita makan sama-sama, terus kita ke tempat libur sama-sama. Itu yang nyupiri juga saya. Artinya kalau saya ini dibilang sakit, mungkin sudah nggak kuat, kayak gini-gini udah nggak kuat. Tapi ini saya jalani dengan enjoy, jadi dengan tidak sakit, dengan sehat, dengan normalitas yang ada lah, normalnya orang melakukan aktivitas gitu. Ya itulah tadi gambaran supaya yang lain tahu ya, ini sakit saya ini termasuk aneh ya. Selama 2 minggu itu dia tidak lepas full dan dia tidak pergi full. Jadi dia masih ada di dalam badan saya. Dia sok datang, dia sok pergi. Nah, puncaknya tadi malam itu, dan sampai sekarang ini saya merasakan sangat nyeri. Mungkin habis dari lab saya langsung masuk rumah sakit. Mungkin karena nggak kuat nahan, saya pasti akan minta obat suntik nyeri lagi gitu ya. Nah, alhamdulillah sebentar lagi kita akan sampai ke high lab. Ya, ini kalau di Jogja saya familiar dengan tempat ini dan sudah sangat terbiasa, sehingga saya memang kalau lab sering kesini. Bismillah ya, semoga kita jadi tahu apa yang kita derita, sakit kita, obat kita, dan obatnya insya Allah bisa pas. Amin, Allahumma amin. Udah sampai ini. Alhamdulillah kita udah sampai, kita masuk, dan kita karena ini masih pagi, ini antrian kita dekat nomor 1 pertama ya, jadi kita tanpa antri. Alhamdulillah kita bisa langsung ditangani dan tanpa antri, karena ini pertama kali datang adalah kita. Ya terima kasih ya. Dan langsung kita diambil sampel darah kita ya, untuk beberapa observasi ya. Jadi mungkin ngambilnya agak sedikit banyak ini karena kan ada beberapa yang disarankan dan dianjurkan oleh dokter. Ada demam berdarah, ada tipes, ada apapun itu ya wis kita ikuti saja ya. Dan rupanya benar apa yang menjadi feeling saya udah sangat gak kuat ini, dada kiri saya udah nyeri, saya khawatir naik ke jantung, sehingga kita langsung menuju ke RSA UGM saat ini ya. Kita menuju IGD RSA UGM, seperti itu kira-kira ya. Dan apa yang saya sangkakan memang dokter juga menyambut, yaitu kita langsung diberi pereda nyeri perut karena udah sakit. Dokter juga udah tahu, sehingga kita sekalian diobservasi. Akhirnya apa yang terjadi ya, kita cek lab darah 2 kali, di high lab cek, di RSA juga cek. Ya semoga nanti kita lihat hasilnya ya, hasilnya gimana, kita menunggu aja sambil kita cek urin, cek apapun, karena ini udah sekalian rumah sakit ya. Jadi setidaknya nyeri itu hilang karena kita udah diberi obat nyeri, yaitu yang bikin kita enak berkomunikasi, kita enak menjawab semua pertanyaan, karena rasa sakit yang nyeri yang di dada itu sudah mulai mereda ya, dengan dikasih infus pereda nyeri ya, lumayan ya. Semoga nanti tahu secara pasti penyakitnya ini apa, jadi obatnya juga pasti tidak meraba-raba, dan insya Allah kita pengennya diberikan sehat kembali, tidak kurang dari suatu apapun. Saya juga mendoakan kepada teman-teman semoga diberikan sehat semuanya ya. Jadi kalau ada yang sakit semacam flu,
tapi sendi kulit terasa nyeri, itu hati-hati, mungkin bisa jadi sakitnya sama dengan saya. Jadi seakan sudah sehat, seakan sudah sembuh, tapi besoknya datang lagi. Jadi kayak orang itu kondisinya kurang, jadinya semacam kurang fit ya. Jadi sekarang sehat, besok nggak sehat, sekarang sehat, besok nggak sehat. Karena tadi beberapa cuplikan sudah saya tunjukkan, saya sempat kemana-mana aja, dan saya menerima tamu dari saudara dari Surabaya, enjoy aja gitu loh. Tapi ternyata badan kita tidak sedang baik-baik saja, tidak sedang sehat. Jadi semacam bismillah, mungkin sampai segini dulu ya, kita tunggu hasil observasi dari dokter. Terima kasih. Sambil saya istirahat, saya mendoakan semoga semua sedulurku diberikan sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.